Käsi hoitakse ka peal, teeme nii. Ei, nii ei saa. Käsi hoitakse pulga kohal. Nii. Kuidas nimi on? Ilse. Kas Ilse püüab kirisele või? Üks mees on proovinud, vaata muidas naistel läheb. Naised on muuses paremad keppi püüdjad, ausalt. Mis on juhtus, räägi? Maavärin või? Tule pärast minu juurest läbi, me vaktsineerime maavärin vastu ka, nii. Nii, okei, teine katse. Vahepeal näed siin ära näidab, et ta tahab Forelli Mari. Mari Forelli. Terve kast või? Vau! Ma olen aasta aega kus oma kostüümi sees, ma tulen ise. Nii, teine katse. Järjest hüppe, kuule pane see kott käest ära, sul on raskesega püüda. Nii, viimane kord. Äkki peame sulle lisa stiimuli mõtlema. Et kui kinni ei püüa, annad saapad mulle. Siin on põhjus, et püüda. Isegi Ines Karu hoidis niimoodi käega. Püüab kinni või püüab? Ei püüa, lõpet ära. No mis ma räägin? Inimene püüdis kinni, tuli ja püüdis. Ta nii soovis saada. Ma ei tea tõesti, mis siis on. Keraamiliselt mingid asjad on siis eest. Mingi tass vist on sees. Kruus, jah? Näe. Palju õnne sulle. Aga nüüd, kuule, kus see kaviaar on nüüd? Sinu käes või? Nii, kallid mehed ja naised, nüüd me liigume sumovõistlusplatsile. Ja seal on algamas siis sumovõistlused täiskasvanutele. Ja nagu öeldud, siis väga hea auhind on ootamas võitjad. Koguneme kõik sinna. Meie autasustamine algab umbes 14-15 minuti pärast. Sinna maani saama teha otse reportaasi sumamaadust tatami. Aga siis pärast seda teeme ka arbuusi kaalu, ütleme, kui on kell 3:30, siis saate teada. Sinna maani saate kirja panna, kui palju kaalub arbuus. Nii, ja läheme sumamaadust tatami juurde.